Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin, jan hi a chu MS Word ikhat iti A4 size ni a so ding ham tin in dong uvin, hiche chu tuni a in sei diu ahin. Jan hi a chu booklet sem ding dan ho na, lekhabu sem ding dan ho i sei tauvin. Hiche na a chu MS Word na jong ka bol nom in, hiche chu iti bol ding ham ti ho nan sei uvin na. Hiche chu tuni a in sei diu, aban le Photoshop ma kona iti photo edit ding ham ti ho jong nen dong uvin. Hiche ho chu ina sei jou ahitan. Ahinla, tuni a hi, hiche jong chu in vetsah ing katin na. Iti, hoilai a kona namu ding ham chi video ho chu ti chu in vetsah ing katin. Ijakai chu eipao a kisei ahin, nahet them lou ding ima um poi na. Hoitah in ana ve le chun abon a nahet them soh kei ding katahsan in. Hiche lai a chu ana ve uvin lang, itiham khat na nangin nadei dan a um lou a, nang ti dan chu a um lou a ahile, comment a nen dong kit leu chun, hiche dungjui a chu in sei kit diu ahi ti chu kaga sei nom hin tin, tuhin computer a ana lut u hitin na. Computer a ana lut u hitin, aban le computer a kona hi i hung kijil diu ahi. Computer screen jong hin vetsah ing katin. Computer screen a chu itobang a bol ding ham ti ho jong na, i hin sei diu ahi. Tua hi computer screen a ga veu hitin na. YouTube ma nalut teng le, hitia hi YouTube ma nanga chu na mobile hen lang na laptop hi jong le na. Hichea chu YouTube ma nalut teng le, hiche lai search bar a hi nache ding ahi na. Search bar a hi nache ding, aban le Kuki Channel tin lang hitin ga type in lang enter meh le chun, ahilou le hiche lai search bar meh le chun, hiche tobang a hi a logo namu ding ahi na. Hiche logo namu teng le hiche khatvei meh le chun, hitia hi iti sei da Kuki Channel a ijakai hung doh ding ahin, aban le hichea hi video hi nameh ding ahi na. Video hi nameh ding, video nameh jou teng le anoi langa hi ga che suh le chun, ijakai Illustrator hi hen lang, ahilou ahile WhatsApp chungchang hi hen lang, Premiere Pro hi hen lang, Corel Draw hi hen lang, software tampi ana kisei jou ahitai na. Hiche chu navet lou ahile chun, hiche lai a hi ana chen lang, hiche lai a kona na vet thei ahi ti chu i ga sei thei tin, certificate design dan nahet nom jong le hiche lai a na kisei jou ahitan, aban le hiche lai a ve le chun Excel ho ana kisei tan, MS Word ho, Basic ho, ijakai ana kisei jou ahitan, hiche lai a hi ve leu chun Illustrator hi atam pen a ana kisei ahi, ijeh inem itile Illustrator hi thil manna poimo tah ahi na, itiham khat na photo editing jong nabol thei, documents editing jong nabol thei, ijakai bolna a all in one type ma kijang ahi na, hijeh a chu hiche Illustrator hi ana kiha sei pen ahin, a tools khat khat na jah ding dan ho kana sei jou ahitan, aban le hiche lai a ve le chun I card sem ding dan na, I card sem ding dan, aban le photo effect manchah ding dan ho hiche Photoshop ahitai na. Hiche ho jong hi nei khat thei, aban le hiche waterfall lim, waterfall a lim na kikap ta chu, atui chat lou chu na, ahivang a, achat ding nadei ahile hiche tobang a chu iti bol ding ham ti jong ana kisei tan, passport iti sem ding ham ti ho chan gei a, lai a kisei a, aban le sam ho jong hi background a remove i bol teng le, i sam ho hi hoitah a remove abol thei ji lou chu na. Hiche a remove ding dan thengsel a iti remove ding ham ti Photoshop ma jong ana kisei tan, aban le hiche vai Photoshop ma video type ma iti edit bol ding ham ti ho chan gei a jong hiche lai a kana sei ahitan, chu ho ana ve uvin lang. Hiche lai a Photoshop ma kasei na lah a hi photo editing ding dan chu, nangin photo editing ding dan ti chu ajao lou ahile na. Hiche va kona hi, hiche video noi a hi comment hin bol kit nin lang hile chun, hiche dungjui a chu i hin sei kit diu ahi ti chu kaga sei nom hin tin, aban le tua hi i khat na MS Word na ana cheu hitin na, MS Word na ana che teng le, hiche lai a nanop mai le, a page hi adjust na kibol thei ahi in, na nop mai le alen a hung na koi thei, na nop mai le aneo a hung na koi thei ahi na. Hiche chu nangma thu thu ahi in, aban le tuni a hi, hiti hin ga suneo ta diu tin, ajeh chu imu thei na ding uvin na. Hitin suneo u hitin, aban le, hitia ina suneo teng le page layout na hung in lang, aban le orientation na. Orientation a hung in lang landscape a na che ding ahi. Landscape a na che jou teng le insert na na hung kit ding ahi. Tuni a hi isei nom pen u chu ahi ahile, hiche A4 size hi iti ni a ga khen thei ding ham ti chu ahi in na. Aban le insert table, table a hi che diu ahi na. Insert na na hung jou teng le table a na hung ding ahi. Table a na click jou teng le vele chun hiche anoi line pa hi, hitin ga mi in lang kaisuh in lang, kaisuh in lang na veilang side hi vele chun hiche va khu a sign um ahi in na. Hiche lai a sign khu, hiche lai chan khu na pha ahile chun hitia hi page ni hung kihong ding ahi. Ijeh inem itile hiche na line kai pa hi alen val tai ti chu na. Hiche a chakhat ga khen tou leu hen um kit talou chu na le. Hitia hi ahi in, ahinla nangin, hiche lai a border a space hi asao e. Ahilou le, hiche lang hi alen behseh e, hiche lang jong hi alen e nati ahile. Hiche va kona hung hi adjust na kibol thei ahi na. Hitia hi adjust bol lang aban le hiche kaisuh le chun imacha ti talou ding ahi. Hiche dungjui a chu hiche lai a kona hi adjust na bol le le thei ahi na. Hitia hi. Hiche adjust nangin na deidan a adjust na kibol thei ahi in, hiche chu aboina um poi, na het diu ka tahsan in, hitin bol u hitin, hitia hi ibol jou teng ule, tua hi thil ga type leu hen na. Thil hitia hi type le chun, vetang, thil i type ma ahile, tua hi thil tampi ga type leu hen. Hiche, chen te na ban a hitia ho chi chu na, aban ban a, aban a langkhat na na type nom teng le hitia hi na hung thei na. Hitia hi na type kit thei ahi in, adan chu hiche lai a hi, i khat atam poi na, hiche lai a hi thil khat ga lah beu tin. Thuchang hi ga lah mai mai diu ahi na. Hitin ga type u hitin, aban le hiche lai a Google a thil ki type sa ho hi ga copy u te. Mo a, type sung hung sao ding ahi jeh a chu hitia hi ga copy ding a hiche chu ka ga hon ahi in. Hitia hi, nei khat na hiche lai a hi paste na bol tai tiu te na. Hiche lai a hi aban ban a hi paste u pi pi diu hi. Hitin. Hitin type le chun tua hi vetang, page ni ta chu na le, hitia hi kikhen thei chu. Itiham khat na nangin program ho vel a, program ho chu, page khat bou chu na le, hitia hi khatvei bou i ga phoh ahile kichai jeng ahi in, hiche khu na type nom ahile chun, hitia hi aban ban a na type mai le aban ban cha hi che ding ahi in, ahinla, page tampi nan gol nom a jan a isei ma bang uva, veilang side ni na hi, i type dim phot diu, aban le hitia hi hung tou diu ahi in na. Hiche na ding a chu hitia hi space chom chom a na koi thei ahi. Akhuti lou ahile chun, na type ho chu hung dih jou lou ding ahi. Hiche lai a vele chun, hiche lai a dimset na type le chun na, aban hung kit di chu. Hiche. Na le aban a hitia hung kit ding ahi in, hiche va hi paste bol pi pi in lang. Hiche lai paste bol pi pi leu hen vetang, aveilang side ngen a che di chu. Ajet lang pa hi ong ong jeng chu na le. Hitia ho um ahi in aban le aveilang pa hi na select nga, hiche aveilang pa a kona nan type pat kit thei ahi na. Aban le hiche a line hi na dei lou ahile chun. Hiche a line pa hi na dei lou ahile hiche khatvei select in lang na. Khatvei na select jou teng le hiche va layout na hi hung in lang. Hiche lai home a hi na hung ding. Aban le hiche lai a border kiti pa hi na mu diu ahi in, bottom border ti ho, ipi ipi ham border ti tampi um chu, hiche va hi no border bol le chun, hiche a line ho chu na mu lou ding ahi tai na. Ahivang a chu hiche lai a hi thil ki type thei nalai chu. Na le, hiche a side lang khat a hung hi thil na type thei nalai chu. Neh them va. Hiche chu, akhatna hi in, aban le, anina, akhen dan na, anina ga sei kit u hitin, hiche lai a ho hi ga noi mang ta diu tin, aban le, tua hi style chom a ihin bol kit diu hi. Tua chu text i khat nu hi a na, box, table insert i bol u hi a. Tua hi nangin hiche chu na bol nom lou va jongle, hiche va kona hi na che a, hiche lai a hi break na bol thei ahi na. A page hi break na bol thei ahi, hiche va kona hi, text insert na chen lang. Insert na na che jou teng le, hiche va hi text box na, text, table la hung hi, hiche lai ve le chun text box hi, hiche va kona hi insert na bol thei ahi. Na le, hiche va kona hung hi insert na bol thei ahi, tai na select tai tiu te. Aban le hiche copy bol lang hiti hin, paste bol kit nin lang. Hita hung hi na khin thei ahi, hiche khatvei, copy paste bol in lang, aban le hita hung hi na khen dan thei ahi. Ahinla hita i na khen teng le, a size hi hung kibang lou mai thei chu. Na, a size hi hiche a kikah val le na ti a, itiham khat na hita i na hung kai let na hile chun, hiche pa size toh, khat pa size hi hung kibang lou mai thei chu. Hijeh a chu, a kibah theina dinga chu, hiche table chu ngai ahi na, hiche va insert na chen lang, hiche lai table a chen lang hiti a hung hi insert na bol thei ahi na. Hita insert na bol thei ahi in, hiche chu ani na ahi in, tua hi athum na khat ga sei kit leu hen. Itiham khat na nangin program mai mai na type ma na. Hiche page khat chu imacha insert kibol lou, imacha divide kibol lou ahi in, ahinla hiche va hi nangin thil khat chu na koi nom tai tiu te. Program ho vel na type nom a ahile hiche copy ga bol u hitin, copy kibol jou a hi, hiche lai paste ga bol leu hen. Hita hi hung ta chu. Hita hi na type ta chu na. Hita hi na type ma, hiche na type pa hi nangin ni a na khen nom tiu te. Ni a na khen nom a ahile, hiche chu iti khen ding ham iti ahile. Hiche lai a, page layout. Page layout na hi hung in lang. Na, page layout na na hung teng le, hiche va hi, column a hi hung in lang, aban le two meh le chun, hiche va hi ni a kikhen ding ahi. Na le, hita hi ni a hung kikhen thei ahi in, hiche hung hi khatvei meh kit in lang, aban le hiche hung hi two a bol le chun, hiche hung hi, page na bol chan a chu, a side lang khat na hung kit ding ahi. Hiche hi ahi ahile chun, page paper khat bou chu, A4 size khat bou hu, iti sei da ha, program neo cha cha ho i nei teng le, ni khat na ding bou program ho i nei teng le, hita chu ki type ji khu la na le, hiche na dinga hoi chu hi kijang thei chu. Hiche bol le chun vetang la side lang khat a hung full teng le, a side lang khat a full teng le, a side lang khat na hung kit chu na le, left a full a le, right na hung kit ji ahi in, ahinla booklet ho vel, lekhabu page tampi in sem ding teng le, hita hi aban ban a che dinga kidei lou chu na. Jan ha i sei ma bang uva, jan ha video chu na vet uva ahile, avei lang bou suh dim phot ding, aban le hita a chung langa hung ding. Na le, i tiu chu, hiche tobanga chu na bol nom phat teng le, table chu ngai ahi. Table a jao lou ahile chun, ka sei ma banga chu, tuni a i sei ma, hiche lai a i sei ma bang uva chu, khat langa hung full ahile, hiche page a hi, direct a right side na chu, a jet lang pa chu hung ki fill ding ahi in, hijeh a chu, a left bou bou na fill nom ahile, text, insert na chen lang, aban le table chu na koi ding ahi. Ti chu tuni a i ga sei thei u hin tin, na hetthem diu ka tahsan in na, hiche Photoshop editing ho vel jong chu na nop mai le hiche video ho hi ana ven lang, itiham khat na hiche lai lah a hi nangma dei bang chu aum lou ahile chun, hiche video noiya comment hin bol kit leu chun, hiche video hung chu i hin sem kit diu ahi ti chu ka hin sei nom hin tin, tu hin achaina dingin, hitia na hon teng le, khenkhat chun subscribe abol ji na chu ahivanga, next video pa ana mu ji talou na. Video dang ahung ki upload teng le, amu ji lou chu. Ipi jeh inem tile, hiche lai a vel le chun, hiche lai a subscribe, hitia na meh jou teng le, hiche lai bell icon khat na, alim khat hung doh vet ta, hiche khatvei meh in lang, hiche vai all na bol ding ahi na. Hiche vai all meh le chun, tua hi itiham khat na Kuki channel a, thil ipi lang pang hijongle, video hung ki upload cheng le notification namu jing thei ahitan, notification chu hiche lai a hi asan khat hung doh ding ahin, ahung doh teng le hiche chu ana ve jin lang, nanga dinga phachom ahi ahile chun nana kivet jing thei ahin, nangin itiham khat na hiche vang kei a dinga aphachom poi, aki relate poi na, kei a dinga phatchomna um poi nati le navet da thei ahi, navet lou jong hithei ahi ti chu kaga seinom hin tin, tuni Kuki Channel la hiche MS Office a kona documents A4 size iti ni a khen dan ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.